taona hi asangpen a, alah a, tuni chan geiya itao ji thei jiuvin jong Pathen ithangvah uvin ahi. Mi tampi hin chulai a hi gaothu nungjui ham tia gelgel nalai umin. Vision, kei khat, koiham khat in vision asei a, vision kijui jong ahipon. Khat in gao abol a, agao thusei chu kijui jong ahipon. Ahilou khat in idea hoitah a share a, hiche chu hoi le pha kisa kijui jong ahipon. Ahilou ahile Pathen in vannoi a dinga ahin peh tasa, vannoi pumpi a dinga peh, hiche Bible theng, mun hoilai tah, eiho a dinga context a kitoh lai tah khat kisimdoh a, hichea kona chu nampi taona kikou jong ahipon. Tuna ibol pen tah u chu ipi ham tia ahile, Pathen amatah a lhagao a eihung vil u ahi. Koi vision kijui a, koi gao kijui ahipon. Amatah in a-o a eihung vil uva, kum 3 sung eivil uva, hichea chu kivaipoh ahiu ahin. Tunia hi sopi le naote ho, Nehemiah kageldoh tengle, jan lhah chu kaimut vah thei jilou ahi. Kalungthim kakap kap jeng jin. Tuna jong thuphon hi ile le anom lheh jengin, nuina ngen le kipana ngen jeng chu ahi. Tuni hin chilang le ding chu aphatho nan. Kalungthim a um tinten chu ipi ham tia ahile, eiho Pathen in nanam u machalna dinga hiche lai taona ahi angap ta ahile, tuna itaonau hi alu, athuh jep langa itao a pha hilou ham ti hi kaseidoh nom e. Bible chang mun khat hin sim ta dinge. Nehemiah bung 1 sung chang 4na pan hin sim ta dinge. Hiche athusei ho hi kajahdoh phat in, kei jong kataovin, kakap pai jin, ni sot tah kalung hemhem jenge. Chuin kei jong an kangol ngol jengin, van Pathen angsunga katao tao jenge. Kataona kasei tai. Vo Pakai van Pathen, loupi tah le tijat umtah Pathen, ama ngailua athupeh chengse nitte dinga kitepna nit jing jenga, long louhela lungset ji nahi. Nabilkol hin sungin lang namit teni hin hahsah temin, nasohpa keima tua nangma angsunga nasohte Israel chate dinga asun ajana kataova, nangma douva Israel chaten abol lou hiche achonset jouseu kaphonpeh hi ngaitemin, adih mongin ken jong kainkote jong kachonse tauve. Pathen in isimnau phatthei boh peh uhen. Tulai ahin, Nehemiah context a isei diu hihen lang hile, ihetsau ahin, amasan halkhat thum akai tabang kana seiyin, Israel te hi Pathen in theocracy tia vai ana homkhum u chu ahi. Avaihomkhum nau hi ana deipouvin, leng ana kilhen uvin, chuche chu monarchy, theocratic monarchy, lengte toh Pathen le mihem direct a kihou, ana kivaihom nauva kona, leng hung kijep ma, leng toh Pathen toh Israel mite ana kipuikhom u. Phat khat laiyin, lenggam khat chu lenggam ni hung kiso uvin. Lenggam ni hung kiso phat u chun, Pathen in leng, sah langa leng, lhang langa leng, amite, chuteng le Pathen vai ana hom dan hi, hiti hin, ahung cheh chao tauvin ahile. Leng helou ahung tam, Pathen helou tam phat in agam u kaimang in um tan, soh le kol in kaimang in um tauvin ahi. Hia chu Assyria le Babylon thu jong ana phauvin. Hiche ahung kichai a chun Nehemiah phat na hin Pathen in Jerusalem sapha kit dingin ahin kou tan. Tuna eiho context a ilah nom u chu ipi ham tia ahile, Pathen in inampiu kitundoh ding chu chulai nangho taona jal ahi ati. Nehemiah kona ilahdoh nom u chu ipi ham tia ahile, Jerusalem kulpi suhchimsa, sahphatna dinga hi aman ipi bol ham tile tao ahi. Taona kan sim sunga chun ipi bol doh um ham ti ahile, ka kap, kap, kap jing e ti chu. Tunia chilai a i hot i bol thei pen ijat le nam a i tao seh seh lou, i kanau i mitlhi u chu ipi thei u sopite ho. Pathen in tunia hiche lai a taona a jal a kona nampi tundoh ding ti ahile, nomtah a i vahchoi uva Pathen i thangvah u chu aphanan, tunia hi alut thu jep ma. Tao hon i nei pen u chu i mitlhi u ahi. Pakai, nikho hijat, kum 1000 ni, ni 41 kitao ta ahi, ti dan a nampi hi chimlha lou lai ham ti hi ka kigel teng le ka kioimo ji chu kei. Jani Doctor Hegin in ka bol thei pen ka sam ka hoi e ti chu. Na, a comfort zone chu adalhah chu. Tunia i hong chilai i tao uva, i vahchoi uva, hallelujah i sam u chu aphanai. Ahile tunia hi abana i bol be thei u ipi ham. Niseh a taona i hong u chu aphanai. Tunia i mitlhi uva Pathen i kou uva, He Pa, ipi ti hitam. Ni hijat ka tao tao uvin, ipi ham a result, He Pa, tia Pathen i doh diu hi. Tunia hi ka lungthim a heavy tah a ka lah ahi. Sopite ho. WhatsApp lah, Facebook lah, YouTube ho sem dol dol a nampi kitungdoh ding hilou pi chu. Nehemiah hin ipi bol ham, tao a kap ahi. Nampi kitundoh na dinga tao ho kidem thei chu ipi, i bolnau ham kit ka het thei lou ahi. Mi seikhel lai lai i hol le le uva, mi sahkhel lai lai i hol le le uva chu, nampi kitungdoh dinga i ngaito ham. I bol be uva ahile, thuphongpa toh i kito diu ahi sopite ho. I to diu hi akihet jeh ahi, kipuna kisei ahi. Tuchan geiya khangdoh thei louva, hinkho i man u hi ka gel le ka pohnat ahi. Bol ding toh ding neilou kihilou ahi. Nampi a dinga, i jong i umna a kona hilang genthei tah a hung kihung ji. Ahivanga, nampi kitundoh na dinga chu ipi bol ngai ham ti pa hi, i het thei lou ham. Nehemiah hi i vetna ahile, tao, tao jing. Bung 2 lang khun jou lang le in simdoh diu ahi. Kap puma, tao, tao jing. Anam mite, ka insung mite, Israel chate, achonsetna Pathen koma ngaidam athumpi. Tuna jong WhatsApp lah i vetna, ahilou le, thil dang dang ho i vetna ahile, i nampi, i kidoi naisa hih lai uve sopite ho. I lung u atah bet jeng nalai e. Tunia vang hi, Pathen chu u te kati e. Pathen i vahchoi chu aphanai, tuna hi i lungsung i bokeh diuva kadei hi sopite ho. Ni 1000 val kitao ta iti dan a, houlha chu lungthim keh lou lai ham. I hona kikhol khamsetna kalah hi kei vangin. Achuti lou ahile Pathen tuni ka pastor hi nang ladoh in. Imacha pachom lou hi. Hilai pastor kiha pastor ho kakoulut jou lou le. Phachom lou hi. Tunia hi sopi le naote ho. Minu khat nia, na minu chan khat in i taonau jal a hung thei louva, adem thei a. Pastor khat nia, pastor adem thei a le, i kikhol kham e kati. Mipa khat hija, mipa kitao, kitao jinga, mipan chelanga adem thei nalai ahile. Tunin Pathen koma kiphin u te kati. Mosi hinkho ivetna hile, Mosi in alamkai hina amite a ding hi ahechen in, Pakai, Israel nampi sunga jong kitoh chan hin Pathen ana hol ji pouvin, Mosi in ahechen in, Mosi in Pathen amanchahna laitah hi Pathen anga ana polut in. Pakai, kamite achonsetnau hi nangaidam lou ding ahile, vana kamin jong notmang in ati. Israel te suh in kaimang in um uvin. Navahchoi la sauvin, tin atem uvin. Mi gama kasuhchan nauva nangma la iti kasah diu ham? How can we sing the Lord's songs in a stranger land? Mite gama kagenthei nauva iti Pathen kavahchoi diu ham, ati. Tuna Pathen ivahchoi hi adihpoi kati ahipon. Hepa, chulai ni 1000 val kipah thu, hallelujah kasam uvin. Ipi ti dana gal aban bana um be be jeng ham? Alungtah um nalai jiu ahin. Alungtah ho lung kilhapna ding chu eiho khut a um ahin. Pakai, chutia kataonau ni 1000 val chu kitao ta a, kataonau hi nam pumpi aho khah lou lai ahile Pakai ipi ham kabol be diu, ipi ham Pathen dong ute kati. Niseh a vahchoi a Pathen thu isei jong chu aphanai. Pakai, tunia hi, tunin houlhacha ho sese jong kigel ute kati. Haosa hung pang kha um jong kigel ute. Minu mipa koi hijongle, tuna jong Pathen, hiche laiya akum alhalutna ni 1000 val hung kitao ta a, nangma lhacha hon atahsan thei lou uva ahile ipi ham? Pastor kahi lou ipi a phatchom am Pakai lamang jengin. Imachan, imacha ding katipoi Pakai. Amite ho nangma o ajahna lou hi ahile ipi a phatchom ham? Title chu ipi a phatchom ham? Imacha phatchom lou ahipoi Pathen. Pathen koma kiselhah diu kadeisah in. World Vision founder Pastor Bob Pierce in ana sei chu, "Let my heart be broken to break the heart of the Lord," ati chu. Van leiset vision a Pathen hahsa genthei ho hi isasah le Pathen kisasah ahi tia World Vision ana phutdoh pa chun ipi ana sei em tile, "Let my heart be broken to break the heart of the Lord," ati chu. Pakai lungchang sukeh thei khop in kalungchang keh jeng hen ati chu. Tuna Pathen lungchang ikhoi keh na diu hi Pathen eiho atao ho lungchang akeh ngai ahi sopite ho. Eiho jong ilut thuh jep diuvin ikitem nom uvin ahi. Tuna itaonau tha a kona hi Pathen in na atoh ji ahin. Hiche langa atahsan lou adem thei uma gal a tul um nalai le, it's a big challenge for us. Eiho a dinga kikhol khamset hi. Jan hi Doctor Hegin in, thilsoh ding nisa van naveuvin, thilsoh ding nasei jiuvin lhung ji hilou ham? Tulai thilsoh a kona iti nahet thei lou ham ti jan hi ngailu, ngaitah in houlimna nei jin ahi. Tuna jong gal le tol, aban ban a peng, peng, peng jeng jong hi, eiho a dinga challenging hi chu sopite ho. Pathen ahung lou ho khut a khu akoi ahipon, atahsa lou ho khut a khu akoi ahipon. Hilai eiho atahsan ho khut a koi ahi. Itaonau jal a, meibol, muthim ho jong hung kiho ho ahin. Natao hat louva, nampi hinkho akhah vah louva ahile, gal dang jong pensah mo kahi ham ati ahi. Hijeh chun tuna eiho atao mai mai a ihung pau hi, sopi le naote ho. Ikigel phat uva hiche sanga lut thoh jep a itao diu hi ikideisah u ahi. Ajeh chu ahung lou ho khut a um ahi tapon, eiho atao ho khut a um ahi. Kageldoh ji teng le kapohnat ji chu. Hijeh chun tunia hi ibol thei pen chu let my heart be broken. Hepa, tunia hi minu khat kahin chulai katao jingin, ahivangin ipi ti dan a, kaminu chanpi jan ham khat in bazar sung iche le koima thuphon hepha jong umpon, gal hepha jong umpon. Ama nopsah neh le ama neh le chah kiholna chu hinkho jan khang gei gei a kipei a. Inampiu gentheina jong hephalou, taona kimang jong hephalou, thuphon jong hephalou mi dimset jeng ivetna hile pohnat um ji ahi. Eiho ikikhop u chu aphanai, hijongle Pathen eikou hi nampi ahin. Pakai, tunia hi ipi ham Hepa. Kaboldoh u hi pha hinam, ichan gei hinam. Vo Pakai, tunia hi. Hiche lai muna pastor tia kadina, pastor tampi nangma o ja thei louva ahile. What benefit do I gain? Ipi phatchomna um am ka Pathen, tia Pathen koma ikiphin diu hi kadeisah ahi. Hichun tuhin, gol khat in taona ana mang u hitin. Nampi anga Pathen, Pathen anga nampi a ding ngaidam ithum diu ahi. Pakai, kei lhinlel jeh hinte. Mosi banga Hepa, kei lhinlel jeh hinte. Katao dan kakhel hung ngai hinte, tia ihop lentah a. Hepa, nampi lhahsamna hi ngaidam ithum diu ahi sopite ho. Khat suhkhel jong chu, tunia eiho lhahsam jeh jong hithei ahi. Chang at laiya nangho kichol thei nahi pouve ti hi Pathen in. Tuna chang iha at louva, ichang at dan u jong hi, ikhut isuhgang louva, kilose tah a at louva ahile, sopite, ichang at u hi, ikiat, tampi kiatdoh lou diu ahi. Changpang sunga lutupna dinga, mopo ho chu chang at ho chu ahitai. Lou hung kon lou ho khut a um lou ahi. Tuna niseh a lou kon eiho khut a um ahi. Pakai, nampi chang iti katdoh jou diu ham Pakai, tiu hitin. Tunin eiho ding bouseh taona mang ute kati. Pastor hi le Hepa, ka pastor hina, evangelist hi le ka evangelist kahina hi. Pakai, hiche hi mi tampin phatchomna neilou ahile ipi a pang ding ham. Minu mipa, la lamkai, thusei vaibol a, ahilou ahile, nungah chapang hijongle Pakai. Tuna hi o, nang hichan gei phatthei neiboh hin, no, kum thum val kahin jui tauvin. Ahile, keiho seh seh hi Pakai, phat ihinam. Tunia hin Pakai, hoilai kaphah u hitam. Nampin tunia YouTube ma kidem dem jeng nalai. WhatsApp la ahilou ahile jat chom chom a nampi kinuisat nalai. WhatsApp ho jong kavet ngam lou, tama tam hita chu group ho jong hi. GMFDI hung kiphah pou pou le, in bon kive ngam lou hi Pathen iti thoh ding tam. Hiche ho kangaito ji teng le, Jesu Christa in cross a kikhetbeh laiya, Hepa ngaidam in. Abol u ahet lou ahi ti banga. Tuna ihet lou u ahin. Nampi tungdoh ding pa eiho eingailu pau. Ipi dinga hiche laiya hi kibulphu ham ti hi. Houlhacha tampi jong hin ahethem thei pon. Vannoi a dinga kapeh thu, hiche jong hi keiman kapeh ahi, anti phat na. Tuna hi hangsan tah a Bible eipe pa mamau, cross a hung thi pa chu kei kahi, tia, hingjing hatchungnung na Pathen u kahi, Alpha Omega kahi, Satan in asei thei lou ho ahin sei a, keima hiche kha che tia Pathen hung kiphon phat na hi, hiche laiya kiphong pa hi Pathen ahi ti pa hi, tuni chan geiya idinpiu ahin. Hilou sasa hin, Hilai kiphong hi Satan ahi, kouprupa ahi, gao ahi, memorize abol tho hi tia kisei pa hi. Tunin Pathen bon u te kati, sopite ho. Hia chu tampi seipong kate. Lunglut tah a, i tao nilhum jongle tao dingin Pathen dong u te kati. Hepa, keiho vang kakipah tauve Hepa. Ahivangin kipah thei nailou ho hi ipi ti nangma hou sunga hung lut thei ding ham? Gal le tol a katoh tauvin, gal nina katoh vang hin, alungtah ho ivet na hile, akei alung u ahei chom gu naisai pouvin. Atah cheh, atah cheh toh abang tan. Thuphon lang khat ivet kit na hile, gal jou kon hitauve ati ahin. Hepa, tunin Hepa tin, Pathen, ken jong a topic ding i taonau point jong kasei thei poi. Pathen eipeh peh uvin tao phat u te ti hi kadeisah ahi. Pathen koma kiphin u te kati hi. Nehemiah in Israel chate kajat kanam a dingin tia ngaidam athum ahi. Nasuh ute ding ati hin. Tuna eiho, Nehemiah in bon Israel mite Pathen nasuh ute, suhkhelna ngaidam in tia atao thei ahile, tuna eiho asuh ute jong ihi pouvin, achate ihiu ahi. Achate chu Pathen anga ikitom uva ahile, Pathen in Nehemiah lungthim sunga ataona asana, Jerusalem nikho 52 sunga ban atundoh thei ahile, eiho asuh ute a kikou jong hilou, Pathen kachate, kangailut kachate tia Pathen in eilailah tauva ahile, tuna ipa koma itao uva ahile Pathen in ibola inam u hi sudam louva koi ding ham ti pa hi, hiche pa chu tahsanna chu itao diu kadeisah ahi. Anung langa hon ijah thei nauva. Hijeh chun tuni sopi le naote ho, eima hin dimun houlhacha ho sese jong lungset tah in langa hung dingdoh uvin lang. Taona lamkai ho hijongle langa hung dingdoh thei vo che langa hin. Pakai koma kisurrender lou te. Pastor Mangboi in taochaina anei ding ahi o. Pastor sese le langa pate ho sese jong, ihinau ikisonpi piuvin imacha napang poi, Pathen. Nangma lhacha kahin, evangelist na katongin, Pathen na katongin, ahivangin Pakai, nangma lhacha hina kaneija, ahivanga Pakai, tunia hi mite hon kataona asan theilouva, nangin kamite ho lungtah chunga na natoh lou ding ahile Pakai, ka pastor hina jong lamang tan, evangelist kei jong lamang tan tiu, ipi a pang dam? Title a ikijih uva idinpi pi uva Pathen in ikou, Pathen o ikoudoh theilou nau ahi bep ma hile, Hepa, Mosi bang kisurrender lou te kati. Nehemiah bangin kisurrender lou te. Pakai kachonse tauve tiu te. Ihina ikisonpi uva tunia hi, o, aseithem ding ikitet uva ipi phachom dam? Ahung ding hon o ajahna lou ahile, naltah thu kasei a ipi phachom dam sopite ho? Huhdoh dinga lomchangte ho khu akihuhdoh theilouva ahile, tunia chulai ivahchoi hi, Hepa, vahchoi jong aphanai. Ahung dinga lomchangte ho hi Pakai, neipeuvin tia hi tuna hi Pathen anga kisurrender la taokhom dingin ibonchan tao hitin Pastor Mangboi in taochaina ahin nei ding. Kino louhel in Pathen bon mong mong u hitin, Pathen koma eima hina thei chin, Pathen achate hichin achate Pathen koma kitom u hitin, kiphin u hite. Hingjing ka Pathen, ka Pathen, nangin mi asanga simla upa 70 nalhengdoh in, Israel chate jouse Masanga vaihom dingin nangman kapu Mosi te ho nalhengin, vaipo dingin kapu Gideon te ho nangman nalhengin, namin kathangvah uvin ahi. Hiche bang banga tunia keiho Kuki chate jong Pakai nangma hou kahinauva, mipi sanga masa ding, mipi sanga khotdom ding nangman neilhen nau kachan jal uvin namin loupi sangtah kathangvah uvin ahi. Hiche ho jouse lah a kei jong Pakai, themna chihna kaneipon, hetna kaneipon, keima imacha lou jongleng Pakai nangma in kadah sasa a, kasei nomlou sasa nangman neilhen a, nagam a dinga vaikon thei le kelngoi chingtu nangman neilhen jal in namin loupi sangtah kathangvah in ahi. Tuna kalson khompi Pakai, Pastor, Reverend, Evangelist Pakai, thalhenga kalsong ding ho jouse Pakai, nangma lhen hijongle Pakai Hepa, imacha tongdoh louva, nangma ngansena bangtah Pakai lolhing lou kahi sang uvin tunin Pakai, keiho jeh a nagam kitol thei louva um a, nalhachate keiho jeh a Pakai, kelngoi chintup louva um sangin, tunin kanam sung uva Pakai nalhachate jouse athah neisem thah diuvin nachate nakoma katao jo uvin ahi. Neisep chil uvin Pakai, keiho jeh a, nalhachate jeh a kanam genthei nau kile louva kaum sang uvin, Pakai kapu Mosi in hinna lekhabua kahinnau minthai bang jing ati bangin Pakai tunin nalhachate keiho jong nanga taovin kipen nakoma katao uvin ahi. Pakai, nangma lengna toh anom pon, nanga vaikon hahsan hijongle ka Pathen Hepa, chulai tahsanna lai muna kona kalsonga, chulai muna kona Pastor, Reverend jat chom chom Pakai, midang sanga kamu le midang sanga lolhinna nangman neipeh ho jong Pakai, hanna thah thah nangman neipeh jing diuvin nakoma katao uvin ahi. Tunia ka Pathen, nalungsetna jal a Pakai Hepa, nalhachapu mangcha a, nalhacha natong ho athah tah, katoh mun ho le neingansena ho lolhing tah tong jom jing thei le Pakai neingansena ho hatah Pakai molso thei dingin hatna nangman neipeuvin tia, hiche jouse dinga chu hatchungnung pen ka Pakai Nazareth Jesu Christa mina kahung taokhom u ahi. Amen. Kipa umin. Gol khat ni che kit u hitin. Ni Nengbul, Pathen vahchoi la sa dingin kahin kouvin. Aman ahin sah chai tengle aban khatvei taogol khat iman kit diu hintin. Tu Ni Nengbul, Pathen vahchoi la sa dingin kahin kouve. Kakipah e. Pathen in kum 2023 a pat na damsel a einchin a, tuni a hiche lai mun a, hiche lai mun a Pathen vahchoi la kasah nom, Pathen in kin kihoisahna le kingaisahna kasah dei pon. Pathen in san iti tobang khat in ka um um jingin, Hiche hi, Jesu mina kahin sah ding ahin. Vakhu bangin leng thei leng ti chu, vangam ngaina la ahitai. Hijeh chun leiset a hin thuhoi thupha la kija tapon, hin nopna mong mong aum tapon. Hijeh a chu, hiche la chu kahin sah ding ahi, in lhapi u boi. Nu Nengbul jal in Pathen i thangvah uve, khut be piu te. Akum u i vet le, lim u i vet le, te siu ahi tan. Ahivanga chulai kipah tah a asah ho chu, ahung dindoh pau, alungthim u, alunggel, akigotna pau jal le Pathen i thangvah uve. Aban, taona gol khat ni chi kit u hitin. Nehemiah bung 2 hi vetna hile, hijeh chun janlai a kahung kile kit, kahung kile kit in, phaicham lam kahin hon, ahivangin, palho chu kahin khol phei jin ahi. Hiti hin kahung kinungle kit in, phaicham kelkot phunga kahungin, kahung kile tai. Hichea hin vaibola pang ho chun, hoilam che hi, kahi hija, chule ipi kagabol ham ti ahedoh pouve. Chule keima jong Juda mite hiuhen lang, thempu ho hijongleu, milen milal ho hiuhen, vaibol thunei ho a pang ho hile hiche natonga pang ho, pang ding midang dang ho geiya chu kaseipeh lou lai hi, kaseipeh lou lai hel ahiuve. Chulai gasimdoh nau chu Nehemiah hin Susa khopia uma, Persia lengpa Jehoiada ma panga, apohnat behseh jeh a chu Jerusalem sapha dinga ahung kigong ahin. Ahung kigot phat na hin aban lang chu ivetna ahile, gansakol ham khat na touva hi khopi achim lai a janlai a khol le. Khopi sung ani gemtah dan chu, kei touna gancha tailou, gancha dang aumpoi ti jong chu aseina imu diu ahi. Hiche lai a hin, tua in simdoh nau chun, sahphat ding hi kagavet lai a hin, sahkhom, sapha khom dinga lamkai kachan khompi ho, thempu ho hihen lang, Juda mite hihen lang, natong dinga kakilhon lutpi ho hijongle, hoiya che kahi chu ahepouve ti chu. Aloi atoh khompi ho imut nom laitah a Nehemiah in midang sanga hin bol chu ipi ham tile, hoilai lai chim ham tia aman hin agakhol chu. Sakol a che theina lai, sia chia sakol lut theina lou lai, kenga kachena lai ati. Asung chu simchai ahile. Tuna jong nam lamkai te ho hi, eiho WhatsApp lah thil dang danga iboi laitah uva jong mi ijat ham khat hin, jan imu mo a, tou mo a, ding mo a, nampi khankho ding gel a lamkai tampi um ahi ti jong hi igeldoh diu ahi. Thuphon mun khat mun ni in simin kating. Tuchung Thuphon bung, verse 24 na hin. Ngaijuvin. Tahsa nathum ho keiman pe nange. Ahin, nalhagao neipe masauvin ti. Pathen tahsa nathum ho nape nauvinge. Ahin lhagao a keima, nalhagao neipe masauvin ti. Pathen Israel nam ani lhenna hi, tahsa lhenna, chuteng le lhagao natong dinga, tahsa lhen phatthei boh masa a, lhagao a next a dinga ani gon ahi. Tuna eiho in lhennau hi, lhagao va hung kipan a, lhagao neipe masauvin, tahsa jong natung nauvinge ti. Kala lai jong kana sei jingin, Pathen in lhagao phattheina kiti hin tahsa jong a cover ahi ti pa hi isuhmil lou diu ahi. Tuna ilhagao hi Pathen ipeh poupou uva ahile, Pathen in vangam ilhut diu sehseh chu hipon, leiset jenga jong phattheina boh uvinge ti ahi. Hijeh a chu Pathen in, tahsa nathum u jong chu nape nauvinge, ahinla amasatah in, nalhagao neipe masauvin ati. Aban chu vet kit na ahile, hiche ho chu nangho nam mite nabonchauvin, keiman kadeipen chu hiche chu ahibouve. Pathen in inam pumpi uva eiho dinga eideipeh u chu, Eiho chunga thilpha ahin bol theina dinga Pathen eideipi masa u chu, ivamang louna diu le phattheina bulhingset, abul langa kasei banga, ngailutna bulhingsetna hung vaikunpa Pathen chun, bulhingsetna phatthei ikilah theina diuva, aman eideisah u chu nalhagao u nahin pe masa uvin, hichu nanam pumpi diuva kadeisah ahi ti. Akilom phat ahitapoi ti. Tua inampi dinmun u hi akilom lom ibol laitah u hi chu. Isei ho akilom huh huh na, ahivang atah hilou ati na chu Pathen hin. Tuchan geiya nandinpi u atamjo hi akilom ahi ti chu. Hichu akilom lom bol ho chu Pathen in nalhagao neipeuvin ati chu. Pathen lhagao ipeh lou lai jeh uva chu akilom tho hinkhoa chu ivaitham nalai u ahi. Mitmua akilom maimai ho dingin phat aum tapoi. Ajeh chu tu hi chang at lai tah, chang at lai a gakinalsah le a, bazar lang gache le a, gakholjin le a, natoh ding donlouva hinkho man phat ahipoi tin ahi. Kinalsahna ding phat, akilom lom bol phat ahipoi. Mitmua akilom maimai ho bolna dingin phat aum tapoi. Kasei chu le chang at lai a chu. Min jan a imut jongle kithoudoh a, tujan go ju dahai mo, jing ju kha daham, aju le iti daham, aju lou le tha tip bia at loi loi a. Kum khat hin toh chu, nikhat nini sunga jong, go le dai ja a jong, ichang galu chu kitup lou thei, nikhat nini a jong kitup thei. Hia chu eiho a dinga hi Pathen akhang akhang a, leiset kisem masanga kona nangho vil dinga kahin thilgon pa chu, Pathen in tu chunga eivil phat uva, aga luhkhom dinga eiho hi chang at lai tabang ahi ti. Imitlhia chang iha at u ngai ahi sopite ho. Ahoija kijep phat ahitapoi. Mihem vetna pulama ajep, kijep hoiya, ahoi hoiya kijep phat ahipoi. Kithupi sah phat ahipoi. Kei hi chuche kha chuche kahi tia, kithupi sah phat hilou ahi. Sei banga chu, chelanga pastor, evangelist, houlhacha, minu mipa haosa, nam lamkai kitam a chu. Pakai, hiche kajat kanam mite ho hijat huhdoh lou laiya um a, kum thum val kiphong ta a, mite hon Satan ati thei nalai ahile. Pakai, aja ho keiho mitmo, keiho lhahsam nahinte. Pakai, kalhahsamna kalhinlelna um ham, tia ikikhol phat u ahi. Thungai tahtah isei uva aphanai. Thuloupi tahtah isei u aphanai. Hijongle thusei ho chun nampi chang at chu iha atdoh louva ahile, sopite, Pathen kipana le eiho kipana, nampi Pathen ahin kouna pa chu full meaning. Israel te jong 100% alolhin lou tabanga, eiho a jong injo tengle ijat ham khat eiho lhahsam jeh in Pathen in alondoh ding dol, longdoh louvin um kha dem ti pa chu the big question hi ahi. Abraham in maicham nasem in, maicham nasemna a chun ani lulu tan ahile, amaicham semna muthang te hon ani ne tan ahile, nampin ijat ham khat lhahsamna Bible a imu uvin. Tuna jong nomsa a ibol chu ibolnau chu, maicham a Pathen ibelnau chu, Pathen eiseiphatnau chu, hijongle eiho ikiloupisah u ham, ikithupisah u ham, ikipa lan kah u ham, ahilou ilungnop kah lan kah uva jong mi ijat ham khat lhagao mang thei ahi. Hichu nampi a dinga lhahsamna hithei ahi. Hia chu kithupisah phat ahitapoi, leng le lal kichu phat ahipoi, lit le lal kichu phat ahipoi, lhagaova thutah a kacha. Tuna Pathen in kacha tia ahile, He Pa, kanam chankhompi teu tahsan lou ho iba ti di ta ong, He Pa, itia Pathen, itao, itao, ikaka jeng diu. Hila kaja nom chu, kangai nom chu, ipi ham Nehemiah in kakap kap jenge, ti chu Pathen koma. Pathen koma kahi, tunga kitung hi chu sopite. Eimitmo louva jong mi a dinga ka ding tin hi chu. Nehemiah in. Tuna eiho nam sunga tahsan ho ding aphanai. Atahsan lou ho dinga ika, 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 ika ka jeng diu chu Pathen in tuna eiseipeh nom u ahi. Akilom lom a, ahoi hoi a, apha apha, lit le lal kichuna phat hilou hi sopite. Chang at lai hibouve, tu hi eiho dinga. Pakai, ka hinkho dalhang kating, chang at in chinge ta. Pathen koma ikiphinna, Pathen koma hilai tao sese hilouva, bol thei thei ibol ding hi, Pathen eideisah u ahi. Aban chu gave kit ute, ka insung nahin lonkhum phat u ahitai ti chu. Kacha, lhagao a thutah a kacha nahin nabang tah uva, ka angsung nahin jut uva, ka angsung nahin lokhum phat u ahitai ti chu. Hichea hi kijih hin, kapuma sei ahi ti chu. Eihon ijah lou, chelanga Pathen lhachapun ahin sei chu. Kapuma sei chu chi, tua kahin simlhah asei lai. Nehemiah in asei banga, He Pa, amite a kap kap in kakap kap jenge ti chu taona a. Nam sempha ding mi chun mi adem dem lou ahi. Nam sempha ding mi chu Pathen anga kap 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 jeng ahi. Isuhmil lou diu ahi. Mi tampin Pu PC nasatah in adem in. Thuphon masa langa chun nanam pumpiu taona sanga ama lhilonna hi nasa jo ahi ti chu. Hilaiya mi asang aja itaonau sanga kamipa taona anasa jo ahi ti chu Pathen thuphon a chu. Hiche chun nampi tungdoh ding kiti chu mitlhi a tundoh ding tina chu sopite. Chih kitenna hi naisai poi. Bolthei kitenna hi naisai poi. Inampiu kitundohna ding hi mitlhi ahibouve. Tuna hiche kahin simlhah jong hi, kap puma hingjing hatchungnung Pathen in hiche asimlhah hi kap hi chu. Verse 25 na chun isim leu chun alhun tengle kap puma asei hi chu hiche hi. Tu hi kihoithosah phat ahipoi. Tu hi kiletsah phat ahipoi, lit le lal kichu phat ahipoi. Lhagao a thutah kachate, ka angsung nahin jut uva, ka angsunga nahin lonkhum phat u ahitai ti chu. Pathen hin lhagao mang doha vel akapi hi chu. Bible sunga Pathen Jesu Christa akana hi tamlou ahin. Tu chunga thuphon a Pathen kap puma sei hi tama tam hi chu. Ka lhagao mang ding atam e, tia ana kap peh ta chu. Pathen action hoi hon imu ji pouvin. Hijeh chun nampi tundohna dinga sopite, lhia itundoh diu ahibouve. Eiho jong kavet le i dry tau chu. Kavet le kapohna chu atao ho. Ken atao lou ho kabuipi lou pi. Hilai a tao ho, mitlhi long puma la sah diu. Tuni vahchoi le kisa chu nom kasa chu. Na, mitlhi long puma, imitlhi peh thei chu, itao sese hilou chu la. Atao ho chu mitlhi apeh ji chu. Tuna inampiu kitunna ding hi mitlhi ahibouve. Jerusalem kisah phatna dinga chu Nehemiah in mitlhin kakap, kap, kakap jenge ti chu. O Israel mite, nachate hi kachonse tauve Hepa, nei ngaidam in tia nampi ngaidam athum chu. Tunia hung theilou ho ngaidam ithum u diu. Hepa, itiuva. Kana mitlhi a bou nampi tundoh diu hi sopite. Tuna mitlhi hahsel lou le, iche niu ilampiu sao di chu. Kum 3 hung val ta, Pathen in ipi abol nom ham. Eiho pulse, eiho sou hi Pathen in avet hi bou chu. Hepa, tunin nang kangai tauve Hepa. Itiuva, Pathen, force in la kaseipeh thei pouvin. Hilai ni 1000 val katao tauvin kasei tauvin ipi tia hile. Mi tampin adem nalai hi doh, Hepa. Ipi kabol diu hitam tia Pathen idoh diu chu. Kei jong bol ding kahet talou chu. Taona point lheh ding dan jong hi hah ta chu la. Ani sia Hepa, ipi point a katao diu hita ong ta. Tujan struggle kahi chu. Pakai, taona point neo neipe tauvin tia ithum lou le, ken taona point neo kahet talou. Imin phah lou le khat cham talou na. Ahile Hepa, neipe ho le katao tauvin. Elijah taona chu kageldoh ji chu, kum 3 le lha 6, go ju talou, taona man ta chu la, vei sagi jen taova, asopa ja gave temo, meibol, hung kium lou ham, go ju na ding, atia. Atao chan sia, a result ahol peh chu la. Tuna jong Hepa, ni 1000 katao taove tia, ani khui kipapi uva, a result hoilang ham. Ipi ti dan a gal um um nalai ham sopite. Gal hi athip thei hita chu. Atahsan lou ho ingoh jong chu ithouna chu ahivang eiho ahiu chu. Pakai, katao taovin, ipi tile gal um thei nalai ham. Atao ho jong ikikhol lou le, gal abana hung peng nalai ding chu. Ahung lou ho hung na thei dinga chu eiho mopohna chu Pathen in. Tunin ahung lou ho ha ngoh pou te. Eiho kihakhol u ngai hi sopite. Pathen in vahchoi chu aphanai, hijongle Pakai, amahon ja thei lou chu la. Natong tang, alungthim a natong tang. Alungchang u song ham. Tuna idem ho lungchang song khat cha um lou pi chu. Song a kisem lou hile Pathen, alungchang suken lang. Tahsan sah tang ta tuna ikitom u ngai chu la. Ol ol a ikidip uva. Ikidei uva ipi phachom dem sopite. Tua vang pohkeh phat hi. Ka angsung nalhut uva, ka angsunga kiloikhom phat u ahitai. Keiman van le leiset sempa, nathisan u, natahsau, tibah, nathisan u, natahsau a, natahsau, tibah a, lonsah a hin nahupi, pia nahinsah pau, na Pathen u, keima kahi. Tuna natahsau a um thisan, natahsau a lonsah a hinna, huhhing, hingjing hatchungnung na Pathen u kahi ti chu. Tuna eiho, adem ho hen la eiho jongle. Itahsau a hi thisan um ahi. Thisan umpa, lonsah pa chu thisan hi circulate ahilou va ahile. Mihem chu kithi hi chu. Thisan lhom jeh, tam jeh hilou. Thisan um jongle circulate chu umlou tele kithi ding ta chu. Natahsau a nathisan u um chu natahsa pheu a lonsah a hinna hu napeu a, tuni chan geiya hinna napeu, hingjing hatchung na Pathen u kahi ti chu. Tuna hinna hu vahchoi la isah thei u, hila tao thei thusei thei um pau hi, Pathen isung uva, itahsau a thisan le tahsa phe a thajung hoa Pathen in vai ahom lou hihen lang le, ithi diu ta chu. Doctor jah a kihing ding le, athi ding ho, doctor hon asuhdam ding. Thisan vat jeh a, thisan umlou a thi ding hile, thisan nei puma ahat lai thei lou ding chu. Tuna tahsa a thisan lensah a, lonsah a, hinna neipa chu hu, hinna hu napeu chu kei kahi ti chu Pathen hin. Achuti ahile natahsa a thisan lhaisah pa chun, ahin lhaisah lou ni le, ipi kiti, ipi ti ding ta. Leiset natahsa jong that thei kahi ti nahi. Hen vam. 33 na hin gah ve leu hen. Tun nangho lah a nanam miteu, keima vilna tahsan louva eichutpha go ho, keiman kalahlhah a kachutpha ding atame ti chu. Keima eichutpha kigo nanam sung uva, eichutpha go ho kachutpha ding mi atame ti chu. Warning hita chu. Jao hen lang, jahi hen lang, video susem, tousem tho jongle, miching nahiuva, hinna hu Pathen apeh mangcha them nahiuva ahile, hiche langa warning hi GMFDI kona warning hilou pi. Hingjing hatchungnung Pathen, kum 3 sunga lailunga hung kiphong pan, neichonpha go hiuvin ati hi. Tuna keihon kasei son u hi, hiche lai demna nati pau hi, hingjing hatchungnung Pathen demkha hiu ahi. Nachonpha thei. Pathen kidemkha hiu hi, sopite. Keima chonpha ding, kathupha, kathuphon chonpha ding kigo ho hi, kachutpha ding atame ti chu. Kum 3 sung hita, kichai doh le tia ngahlel ho chu. Nen nikho, kichai ding ngahlel tobang nahi bouve, sopite. Threaten hilou ahi, it's a warning. Ken kasei hipoi, khat in asei hipoi, hingjing hatchungnung Pathen akiphong pan asei hi. Hichu ikingapchat uva ahile, eima thu ahitai. Kachutpha ding atame, hung pullha diu ahi ti chu. Aphat jong asei kit ta chu. Hung pul vah tauvinte ti chu. Hung pullha diu hi tia mo ngah lou pi chu. Vah ding, hung vah. Pul lha vah tauvinte ti nalai chu. Ipi lampi a pul ding kahepoi. Thina jong hithei, ahilouva le dammona jong hithei, ahiloule chihna le themna anei ho jong hithei, Pathen in aman talou jong hithei. Apul lhah diu chu a reason tam ve ta. Ken kasei seng jou poi. Maybe different reasons. Pathen in apul lhah na diu chu na, Pathen in adinpi louva, Saul banga leng hi nalai, alhagao vin adalhah a. Melmate anga ahin khu kichai ding na. Saul jong chu Pathen in adalhah anom lou pi chu la. Leng hi nalai chu la adalhah nunga jong. Pathen thaonoi channa jong Pathen in adalhah nung jong um thei nalai. Without the Spirit of God, Pathen lhagao jao louva hinkho kimang thei chu. Gop lhahna ding, pul lhahna ding atama tam hi ajeh. Hiche keiya kona hiche o kavil sunga hiche ngaidamna thupha amaho chunga hiche kalhagao thaonu chu keiman avela kanu talou ding ahi. Pathen thaonu nachang, Pathen amanchah tahtah tampi ana um chu. Kamanchah kathaonu ti chu Pathen in atun jong um chu. Alungtah lah ahi. Ahivang kathuphon sunga ngaidamna o Pathen ahin bel diu chu seina. Achuti loule kathaonu avel nu taponge ti ahile chun, lhagao thaonu na pa, lhagao matna ding, ahilou Pathen na atohna ding pa chu limitation ijat ham khat chu Pathen in judgment abol ta chu. Hivang chu eihon aning kahe tapouve na. Pathen asei pa chu hi ahin. 33 na chu, kavil phat sunga ngaidamna ocheng kajah loule, achung uva kalhagao thao kinu chu kajah talou ding ahi. Thuphon kichai lou, loi loi iti vang uva. O, thuphon phat kum ijat a che ding kahethem poi, koiman hepouve. Hiche sunga hi ngaidamna ocheng kajah louva ahile achung uva kalhagao thao kinu ti chu. Chu kajah talou ding ahi. Nangho nam mite kei dingin imacha kham kangaipon. Nangho sanga lenjo le chingjo le hatjo nam keiman kakoi hilou ham? Nangho chihna lam, themna lam, boltheina lama sanga lenjo, loupijo um hilou ham ati. Pathen iti chan kanga ding ham tina ahi. How long should I wait? Ichan kanga a, keima kiphon sunga hi ichan kanga ding ham? Pathen ichan gei hung kiphon ding eihon ihet lou u ahi. Hiche sunga chu kathaonu ho Pathen in single out ahin bol ahi. Alhachate ho, kathaonu ho ti chu lam chom chom a, nam lamkai a anu loi um intin, haosa gam nga a anu loi um intin, lhagao man dinga anu loi um ding ahi. Pathen athaonu ati hi, tahsa lhagao hung hi phat na chu, haosa upa anu loi um, atun loi um intin, nam lamkai lentah tah atun loi um intin, houlhacha lhagao man dinga atun loi um ding. Lam chom chom a Pathen eitun nau, nampi a dinga atun nau, itun nau tampi um ding ahin, hiche hoa chu keiman kaman talou ding ahi, ati ahi. Aban hi kisim be henlang le, phat hung lhing ding tan, achaina dingin 41 hin sim tange. Ahin, achunglang hin tampi hi tunia relevance tampi um in. Ahin, atop ni hung um ding ahi, ati ahi. Agei hen an sei leu hen. Ahin, atop ni hung um ding ahi. Natoh ga cheh u, nahin kineh uva, nahin kilokhom diu ahi. Tohga cheh kiti hi apha tupan apha kilo ding, ase tupan ase kilo ding, atopna hung um ding ahi. Veuvin ati. Khatvei a veuvin ti ti ngai le, abana hung kisei ding hi, nakhang, lhagao nakhang hong in lang, nalungthim hong in lang ngaijin. Veuvin, hiche nikho chu anaije ati. Pathen in thutanna abolna thil jouse alah mangna ding nikho hi anaije ati chu. Atao ho jong thase pou hite, Pathen in achai ni, atop ni anaitai ati chu. Tunia ahung kichai teng le, akichai nunga, itao uva ipi phachom ding ham? Thi nia kivahchoi choi a ipi phachom ding ham. Hinlai a ikivahchoi, ikingailut, ikilungset bou chu kibol kha ahi. Anai je, anai je tun. Tun nui jin natin, ati chu. Mi seikhel lou le le a nui nui uvin natin. Eu eu uvin natin. Tuin nakhalah thei, tuin nakhalah thei chan in euvin. Tun nakhalah thei chan in euvin ati hi. Thuhilpan asei chu le na, o, khangdong, nache nom nom chen, navet nom nom ven, naneh nom nom ven, amavang ati chu. Inu ipa ten, kakou le ana kichem chem tang o, anti khu. Ngah ding hita chu. Ana kichem chem o, kan kou kou a na, ana kichem chem ta, anti khu. Akibol be le, mal hita chu. O khangdong, navet nom nom ven, ati chu. Tuin nakhalah thei je, nakhalah thei chan in euvin. Nakhuisat ni le keiman nuijatna a, totna a kahin lha a, kahin lha nikho le navet le, navetna lang lang dong intin, napanpi ding umlouva, akiuseh a naum ding ahi, ati chu. Tunin vang i eu thei uve, WhatsApp group kalut ngam louna tam chu o. Kidemna ho kave jin, jat dang nam dang kidem chu aphanai. Hiche lai a thu kiphong pa, hilai thusei lasa ho, Pu PS ho le Pathen lhachate ho ahung kidem ho kavet ji teng le, Pathen ngaidam in ti telo adang kahet lou hi. Eu eu ve, Pathen in. Van navet le hung dong ding, navetna jouse hung dong ding ahi ti. Anai tai ti chu, chi chu. Hia chu veuvin. Hiche kavilna atopna jong anai tai. Nangma, nangma toga nakisan ding ahi. Tuna thilpha ibol a niseh a ni 1000 val hunga toga san ding nikho anai tai. A eu eu ho jong, na eu eu chu, nangma mama nan kilo ding, toga nakisan ding mama anai tai ti hi sopi. Atahsan lou hon jong, ngaipha uvin. Ni 1000 val kisam phong ta a, tonnopna nanei nalai a, nadei dei a hinkho naman nalai le, iba ilo diu ham. Avel, avel a kisei ahitai. Hiche nikho chu anai je, ati ahi. Tuni kihoulimnau hichan chu hisau hitin, iseinau Pathen phattheiboh hen lang. Nampi a dinga chainan, chomchan. Nehemiah in asei banga, nam lamkai ho ding atumben taona mang u hite. He Pa, nam lamkai te ho jong hi o, WhatsApp ma, call a, thil dang dang a chena ding um ta din la, Pathen ati hi jeh chu, chena Pathen avon a. Nehemiah banga Pathen in, o, ipi ti kibol a pha ding ham tia, jan imumo, sun imumo a um nam lamkai te ho, hou lamkai te ho, adang dang te ho, tunia nampi a dinga alunggel angaito phutna pang ho, nam lamkai ho ding taona mang u hitin, achaina hi Pastor Thenmang in, Evangelist Thenmang in, in chaipi u le tunia dia achaina hung hi tante. Ngailutna dim Pakai Pathen, kakipah uve. Tuni jong nangin Pakai, nangin nalhachapu namangcha in, Hepa, kanam pumpi uva nang neikouna ho, neisolna ho, mopohna kanei ho, Pakai Pathen nangin nalhachapu a kona nangman Pakai Pathen namanchah a, Pakai Pathen hung kikhandoh thei dinga neikoi tah jeh uvin nakom kipa thu kasei uvin ahi. Ipi jeh a nangma kom kakile theilou ham, kachonnau, kathilbol dihlou jeh u ahi. Hichun hung kile a nangma koma chonse kisih thei ding kanam pumpiu Pakai nangin neihoupi uvin tia kakikhen nung teng jongle Pakai nangin lhagao a nangman neiumpi diu ngaichan, Nazareth Jesu Christa min in nakom katao u ahi. Amen. Nilhah taokhomna hi pung 7 a kipan ding ahin, ajao ding lom, mi jouse pang talou ding ahin, message hung kipe ahin, WhatsApp message ana ve leu hen, ajao dinga lom ho bou akiminphah in, amaho chengse bou chu jao ding ahin, amilip taona hile sun itaonau hi nangansei diu ahitan, mi jouse nomchan pan vang chu um talou ding ahin, program detail chu WhatsApp a hung kithot ding, nilhah taokhomna.